Ning tam sawn tu i ning tlang de lo. Kui le, rere kha minung tu, kin tlang len hun bang dun lo man kin ling lo thei tu i le. Rere tan khai ling, ai ling ngai te, hun a khai tlang leng de, bang pan ling lo hun a khai tlang leng de. I le, pai tam pui a tu, mi hming thang tu i ve lo, na pui le kin mah LBA lo, local, Baptist local tu i ling lo, tlawm ring. Na pui le tengah tu i ling lo tam sawn ti fang cia, tlawm deuh ti phun dang deuh. Ti le, te te khai. Jesuh khai amah miphun lakah ling ve lo hen cia. Ti le, cia man cia, ti ma khai cia, Zanit ram ah kin tlang leng lo tam ze le tlawng pela um ing le, cia man cia. Mi tuah lasa, tlangval lai fang khai, lasa le, lau le, khuah de le, hong ti le kum hnih kum ah, nunnak i zung zina khui khai suak awng e. Ti le, cate ngai ngawn, remcang ngai na pui le, cemi le suak hnu a fang le khuah le lasa i zuam lo hang, dang ngai. Laingan lam i zuam le laingan tam ro tun tu laingan hnak he fing 500 val ngan zo hang. Cai le, cati bangah Pathian a hmun dangah, lasa tu tu tampui suak manin laingan tu tlawm ngai manah, laingan lamah i thleng in i maw ti khai ruat ding. I le, Pathian kan ruat i le, tuntum ah, hetengah, zan khat hai rel zo i le, ZCF ah, Hussein ah, sawm ing, ti fang ca phone he, thangthang nen in dak phone, yai caan ngai, kon tia, Kei tete crusade sawm te a um ing. Dapat fang kin, Baptist ram sawng ah tu crusade ah kin ko fang in he pastor te he crusade tu ko hang de lo. Event te tiang he crusade tu ko de le kin pastor te tu tindan tu tu kon zong ko a hleng ve ing tindan ko tia. I le crusade te a ming te fang i phun dang ngai ke mal fang maw. Te fang cia ka khen a i bang ti cia aw. Aw fang cia. Inn i hleng fang, inn i tlung le fang i nu in, zeiman hlet kha i si. Khualsitu dang nei ang si e. Mission field fehtu hnak nei ang si. Ning OB te thawn fehtu hnak tawlrel cia bang i si, bang ti pastor te le OB te fehtu ti ta, ti le. I peu hang ti le ka khai aw. Yang tu, aw nga zong nawn si ti le, OB a ṭin pia hang a, kim a khai, kin remcang lo ni ni um manin, Kum thar sawn fang feh bang a sing tiin cia Pathian remruatnak um ziangzo. I le catiin i kawitu peuhpeuh fang khai he, visa tawlreltu dan i rualpa sia a khuai zawt. Khawt ti tawlrel ko ti. Nang a US lam te kan khon khon ah tlawng zo na i manin bai ni maw ni feh tu le ṭin tu le ngang but tu i ti men ma le ka khai. Daithlang ngai feh ve. Rangoon hleng fang cati i le lo hang. Cemi khawsa khu le khia e, khia e ti kul cen zo hang le cafang. ZCF ai ko khawsa i bawt. Cafang cun a kotu pa he mi le ma ṭhutu pa he a passport le work permit thawn kin kuat tu ti lai cio. Ca zawt un nei lo ti fang tu. Khawt ti bawn tu ti cia mah te zawt le. Request letter ngan tu le. Request letter ngan le. Heti feh nawh manin, cate sawm manin feh tu ing. Cate kha pastor ti man, pastor le si, pastor na inn ha, na chia sai thau khan sa, ti lala. Chia sai thau khan sa, keimah thu bawn fawm lala, catin, inn lam ai kuat nge ning lai cia ngah tu lo ma, keimah church pastor thawn, church secretary thawn cem ci man cia, keimah lala thau khan dun thaw. Catin cia, tin le cia, vanzong ticket te he tawlrel, remcang le lo. Cia man cia, hemi confirm lo tu ti le, zing lam ai tawlrel hnak cia, sun la lei tu in ti fang tu um le lo hang. Cia man cia, ni nia le, remcang hang le cia, keimah khai he ni khat nia zan lam fang ian he, na visa ti sa tu lai ti le ni ni nia hang lai. Cia tia ko in le, remcang lo nak tampui thaw lak song in, Pathian in remcang ding in caan pha, so na cia tu nia caan ah, heti bangin caan pha hmang tlang thil he, Pathian remruatnak rori ti he, keimah lam in tu za a za um in, na ning ma lam in zong he kon tin khan cu tu ning ning lo i. I le, tu nia tun caan ah, Christmas cu khai hang na pui le, i sermon nawmnak he Christmas thawn, direct message, Christmas direct message a hang lo in, phun dang deuh in, in Pathian in bia dan thu le Pathian thawn pehpar in, in cangvai dan thu ni ve, thazaang lam tlang in sawm in nuamnak i le, kin Christian nun ah kin rel hnak hmang pah in, Christian nun thawn pehpar in kin rel zan khat hai, Lai Thianghlim ah vei khat tu tel zo ing le. Isaiah 59, pakhatnak in siar tu ing le. 6-nak tiang siar tu ing. Bawipa cu nanmah runtu si dingah a ṭawnṭai tuk lawmmam lo. Bawmnak dil ih nan aunak thei lo tiangin a hna a set lo. Nan sualnak ruangah a lo thei lo sawn a si. Amah biak nan tum tikah Pathian thawn a lo ṭhentu cu nanmah ih sualnak a si. Thupha nan per, thisen nan luanter, mi nan that, nan mawh rori a si. Lai Thianghlim i siarnak, in vek sian hram Bawipa thar, mi puk in tu seh. Amen. Sawmngennak nei ring ang. Maw Pathian, kei na hmaiah santlainak zeikhat nei lo in, i fim i thiamnak le i nunnak hmangin Bawipa, nangmah ih na pawngnuamnak tuning hna caan he u le naute hnenah pawng le fangin Bawipa na ciangro hna in kei he i umpi si ti ning in, tuni a tun caan tiang Pa Pathian, na nai per hna in pa i ko i si. Na na pertu in nangmah i ko man in tuni a caan ah na el thiat lo na pui na na per ing. Bawipa, na pui le tuni a caan tiang zakthi mualpho siang lo in i humhimtu Pathian i si. Tuni a caan ah khai Bawipa i hmurkam hmangin he i timtuah cianak Bawipa Pathian na thu le late hmangin he innak i unau puite hnenah ka thangpha phawng fangin na ciangro hna in phawngsak in nangmah ei phawnghnak he i hmurka hmangin phawngin nangmah ei daih bangin na phawngtu in hmun na pia ding. Nangmah in i ponkam le i ruathnak i timtuahnak vek sen na daih bangin cohlangtu dingin Jesuh min sawng en Pa Pathian. Amen. Hi le hmasa ah mah thu hla a rel le seh ti man in tlawm deuh, cawmhnak deuh rel ang kho. Kei he i min Hrang Hmung i le Tawngphil ah Baptist Pastor in, tun he Reverend Lian Khua Thang hmasa ning ko hnak he a cak deuh lo man ah, remcang thi lo i le amah thawn per tlang i ani he tun pinsin tu hang i le kei he tun he town khan pastor tu in le Kevin fangin liamsa i caan ah sik fangin Bible tlawngte hong zin zo hnu fangin, pastor in lut pan le associate pastor in Kevin fangin LBA lamah, timah Puaisi lamah he AGS per awng le term khat per awng, cun hnu fangin term hnih petu he remcang lo man, keimah cawm in, keimah lamah request cawm le i cawm fangin, tete kai hiti bang tu ngah lo i Bible tlawng kin nei hna Bethel Theological Seminary ah Bible tlawng sia tu ti ni ti le. Lut bel le ca fangin Bible tlawng Bethel ah he Vice Principal in kum li per le Principal in kum hnih per hnu kum hnih term i nei lai tengah zeizei ta khai ti cia Philippine ah PhD kai tlawng feh deuh in le tiin, innsang thawn PhD kai tlawng feh, cute ngai kainak tu biaknak lam i lo le religion lam i lo le, secular lam i le, development administration te hna tunai he company bupui tawrel dan ciangte pawl kong hoi dan cemi he keimah biaknak lam pastor i man church related in tawrel i catin, Pathian i ngiaunak in, 2014 kum April ni 5 ni a fangin degree ngah ing. Cun hnu fangin Kawlram let le le, Kawhhran ah na pel le tu nia tian Pathian rem ti le kong hai, term, March thla in pan LBA ah General Secretary tu in, tun he mipui tein i ti ngiau man in el thla thla na pui le, remcang lo hna ngaingai um lo man in, pertu in he in in kuan ngol lo se ngol tum hna na ing le ca khai cu Pathian remruat tiin ruat ing. I le tun nia tun caan ah, Pathian in kilkhawl hnak man in, konkon ah nai per hnak khai, khual i tlawng hnak khai tu seh, Pathian in i umpui zian zo te man in, miling lo hmun ah khai, Pathian in kong i hoi tu ning hna khai, i ling hak lo hmun ah feh pa ing, ka thurel hnak khai caan te khai hmang ca, rualpui thar thar te khai tawk zian zo tu khai, nan ding man khai mu dun hang ca, tun hnu khai ding dun bang a sing ca, ca he, tuanthu cawm hnu salei, i nau, unau tlang panga um ing le i pa tu Reverend Chair Hrang Din Khum te hna, CCOC te hna kham pan tu awng i le, Laimi veksen hrangah Christian kin cang thilnak tu tiin 1983 in 99 tian CCOC program pui kong hoi tu kham pan tu awng i, kin hluk zo i le, unau nga um ing le, I naute pali tu America ah um cio i, i pa kin hlum pa America ah um le, kanmah le ka Kawlram ah Pathian hna tuartu um in tang le, i nau pakhat tu a hrekkhat in kha ling tu si, American Marine Tata he ralbawi bu mu i, Pathian remti le a rei hlan ah bu ci kai tu i, cati bangin Pathian in, innte pawl he, caan kin hmang ruai le, cen pupa thuanthu sim le sim kho. Kin Laimi lakah, kin Falam mi lakah sangtu hmasa ber Pu Thang Cin he i pa nu lam in, i pa nu ei pa i, cama i pu pa i. Cen i pa lam ei pa i pu pui he Pu Thang Cin man in Pathian thu sangtu Pu Hlei Mung i le Tawngphila khuasak tu i. Tawngphila khuasak tu he i Pu Hlei Mung i le, Tawngphila he kei tu Laitlang khua he Lungbang Parte ti na pui kei khua Lungbang Parte ti ruat thang le lo. Ti ru i khua he Tawngphila ti ruat le man te bangin Tawngphila in kin khang lian tak man in Tawngphila he i khua ti dak thak in te man tin le caan ah, Tawngphila he kin unau tlang kin pek sen thei. He Tawngphila he, kin khua i tiah kin ruatnak kai he generation in ti le ho fourth generation maw Mioset, Salutha Mioset pawl in le he he kin dinhmun a cawmnak le ling le ca i naute vek sen tu, America tu nia caan ah mah tein sawngsang tein um le kai khai in sawngsang thawn i nu thawn, i fapa nu pakhat thawn, cutiin Tahan kin inn pui ah pu pui i pa ro inn ah um ing le ca he tun kin dinhmun i ti he, cawmnak in rel sing lai. Hi le tu nia tun caan ah Christmas caan i le he Christmas caan he zeimani Christmas te hnak he Pathian in minung te it man, zan khat ah Pathian thu thawn pehpar rel zo ing. Pathian in minung it zeimani a itnak la ruaitu in amah Pathian itnak mawhmawh hlum a cia. He leilung vum ah, leipu vum ah misual te nang le kei kin autu in zuk tawl a cia. Nang le kei kin misual kin sualnak in amah thawn peh zom peh pawlkom neh thilnak tu in amah rori minung cang ah kin sihnak he Christmas hi caman Christmas te hnak tu Jesuh Khrih le mipui hmunkhat in a sangtu mipui te umtlang Pathian thangphat tlangnak te he Christmas i le cami he cami man in Khrihfa te kin cangnak i le cami man in aunak um i le tunia tun caan ah nang le kei kin nunnak leivum ah zei kan santlainak um lo mi tuah a thawk thawngpi khai rel zo hang. Kin hngal tei dong khai kin hngal man zei khai um hlah. Tunia tun caan ah na hngal in khai Na hngal in khai zei na cam tu i, zei khai na cam cuang hlah. Zeimah ti fangin minung kin nunnak he si fangin zan khat ah rel ing. Ni thum hnak, ni thum ni ah, tun ni ah kin phum seh lai. A ni thum hnak ah zei cang i ti kin te tlawng si ong i. Caben fang ni li hnak ah zei kin sam kin hmul hmuahhmuah, taksa puai hmul hmuahhmuah tlawng zo hang. Ni nga hnak ah zei kin hluak maw, kin hluak he ti seh ka tiin, Bible ro i ti. Ni ruk hnak le kho kin pumpui seh, kin kam in ti a suak siau le pumpui sawng ei te maw. Ni 60 le kho tu kin taksa vun te he ruh in tlawng kha. Kin thin hua maw? Cami ni 60 hnuah kin taksa vun in kin tlawng nia in pan tu a rim sia dan he zei bang ram san khai le a hiang ai suk um thil lo mi. Cia bang maw ni sing kin minung te maw? Cia bang hngal pha um lo. Kin mawi ngai khai ngai hngal pha um lo. Kawl tuan thu khai um. Nupang nu pakhat min te mi nu mawi lo le ai su, kumpi bawi te, milian te, dai, dai, dai le. He, tiah amah nu thil tu cu. Ni khat tu thi lio le. Dak men ma fangin. He, a dai dai lam tui te su khai dai lo. Ni hnih ni thum tiah bang e, cia ti hang maw? Cia man hngal pha nei lo sing ti he. Kin zan in mi te kin hngal thei ngai zei khai nei lo, kuai hngal nak ti lo. Mi tua khai rel, mana ti, mana a ti rel hai, kia mana ti ai maw, hngal nak. Hngal nak thu rel nak. Cia man tu nia tun caan ah minung te he, kin hngal man in, kin nunnak ah, kin mah veve thupui ze dah ve dah sek ten man in vei tam ngai ah kin khelhnak tampi. Kin Laimi te tampi he America lam, Australia le theng. Vei tam ngai kin sik fangin Lai khua niu, khua niu niu in khuate lam in a reng khuapui te ring Kalaymyo khuapui tiang ring um awk hang lo. Catin direct Rangoon feh le Rangoon direct in Malaysia hleng teu le tete US lam hleng online lam lai ngan fang amah te fim ber bang, zeizong za thuling ber bang. Ai tu i awk tum le. Zeiman. Ram sung um man kin voi ce cung lo ti he in khun maw? Ram sung um man a mi voi ce cung lo le. Ram sung mi fim tam ngai, mi thuling tam ngai um. Rinsan tlak phapha tam ngai um. Ram pua le na men ma, amah dollar paisa nei na men ma, amah te zong za mi rinsan tu ua. Rinsan cung hai, Pathian le rinsan ni, Pathian mi kan tu seh. Amah te rinsan kul cung lo. America khai minung pa, America vai hnih vai thum tlawng zo i, amah te dinhmun si, zei bang i, gal te do te pawl ei, online hngal zut zo te dinhmun sik siau pa, zei hngal pa um la. Maw? I le tunia tun caan ah, kin nunnak in sik fangin, leivum ah kin hngal hna manin, sangtu mi, mi piangthar ti na pui le, Pathian in a au tai to, au tai to na pui kin Pathian in zei kha kin sawn nuam ve lo. Pathian zei kha kin let nuam ve lo. Pathian le sawng in thiat na pui le mi hmai tu he tiah piangthar ngai a um lo. Pathian hmai ei piangthar tu thupui so. Cemanin tunia caan ah he Isaiah sawng kin sik fangin Bawipa kiah ning au tui tu in ṭawnṭai lo i Bawmnak ning ngennak aunak te ning za tu lo in a bil ngong lo i a la ngong lo i. Lai Thianghlim sawng kin sik fangin zei hmu si? Jeremiah 33:3 ah khai. I ko tu i lai. Ning ling lo hnak thuthup te ning rel tu in, tiin kin ti hi. Cen, ai caan kul thil te ning rel tu in, kin ti. I na pui le tunia tun caan ah, Pathian in au tai to, ko tai to na pui. Kin ko na aw vai tam pui Pathian kin ngaisa lo i ni. Pathian in sawng in thiat lo na pui zeiman kin khimsa lo i ni. U le naute ruat tlang nga si. Zeiman in Pathian hnenah sawng in ngennak Pathian kin sang lo i. A ngaingai tu Pathian in kin ngai in a Maw? Cucu tunak hei rel te lo. A mel bang aw hna a minung te he. Pathian in hmuifu kin pe nuam. Pathian in amah te bangin amah thawn hmun khat ni wa. Hiam ngai in caan hmang tu kin daihsak ngai. I khal se lai. Kin au hna aw, kin ko hna aw, zeiman Pathian in kin sawn nuam lo i, kin Pathian na ngong lio i, lai ngan tu pakhat in kin Pathian tar zo i, kan Pathian a tar zo ti. I le ko kin Pathian tar aw. Minung dan ruat fang tu kia hlan kum tampui ung zo ma tar ngai tu hang bak maw? I na pui Pathian he, cia bang minung tisa bang nei Pathian i lo pui. I lo im, kin bianak Pathian tu zei? A hampannak he amah pa Alpha le Omega, a hampannak le a tawpnak. Tar ni a khai lo amah kel, kin in minung te ruat pannak tianak umnak i lo. Cun kin Pathian he a na ngong i lo. Kin pawngnak aw za lo tianak a bil ko hu men khai i lo. I le kho zeiman in kin aunak aw za lo i. Pakhatnak ah zeiman kin ngennak thu ngah lo i si. Lai Thianghlim ah thuat in ti i Isaiah 59:2nak ah ning sualnak man in ning konak aw ning ning sa lo i kin ti. Minung te he sualnak thawn dim, zeitin sualnak nei kin ti bangin, 59:3nak ah, thudon rei si, thisen luang rei si, mi rek i si, ning mawh rori i. Tunia tun caan ah thudon rel ti bangin a phunphun maw? Pathian ngai, minung ngai thudon rel lo hei hei na pui. Pathian he a phunphun a zawl ve si kin. Kain tak a nau Abel rek rori tete. Pathian in ko nai na nau te bang kai zei i nau kil tu pa maw? Kin thudon rel na i ti nuam na. Kin manawn Pathian daih lo dan bawl na pui le zei cang i si. Kin mah daih dan dan ah Pathian he zawl tuk tum. Pathian zawl thil hna. Sam 139 zei ti? Pathian na hmai kon te hai tlan thil lo i ti maw? Van sang ber fe in khai ca teng a um i si. Tipui thuanthum nia lam thuk ber fe in khai ca teng um si kon kan khai na hmai ber um lo i ti. Cuman zan khat rel bang si. Omnipresent. Leilung pui he Mirang ko te he got the whole world. Maw? Leilung pui a kut sungah he got the whole world in his hand. A kut sungah. Cun lak in sangfai, a kut thawm lianpui sungah ti reng maw? A kut thawm lianpui sungah kin hup hiang i. Cun manin, tunia tun caan ah kinte pawl he Pathian thawn hla tuin kin rel in khai. Pathian hmaiah um thei si. In a pui le kin sual hnak manin, sual hnak pui thawn in Pathian in kin hmu zuam lo. Kin ko hnak aw kin ngai zuam lo. Kin maw veve piangthar te na pui. Biakinn a tu hlip zut zara kin mit sing a kon van zai bang a piangthar ber. Kin manak piangthar khai um la hang. In a pui le mi lakah kin tlangleng hna kin innkuah pakhat pa rel aw. Pakhat pa rel aw, innsang khat te thu rel. Kin pa tu biakinn ah tu piangthar, amah thluk a pha, Pathian thu daih um lo, ling lo. Inn ah tu liah lawlaw, ri lawlaw te. Um thil lo te. A nupui in rel i te. Cebang mi tam ngai, maw kin piangthar ti na pui le, kin piangthar dan thei le. Biakinn lekah, sangtu mi tampui lakah le, piangthar a cia, piang ling lo tu hnenah, piangthar lo thei le. Hlanlai a rel le. Calai phang san tu tun bangah he, Rangoon Kali direct tiang thei um lai lo. Kaliwa, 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 khia Tinbaw tiang te thawn, Mungyua, Mungyua te, Manli, Manli, Rangoon te, tasin pui tasin feh kul san lai fang. Khrihfa upa pha pha, pastor pha pha te, mah khua le ram ah, mah pawlpui, mah khuasung ah tu, rilsan tlak ngaingai um ah. Mi hmuahhmuah upatnak na pui le Kaliwa theng dung theng fang tu mi hmai rong ai thai sawng ngen lo hang te. Mandalay lam, Rangoon lam theng fang tu he pa he Khrihfa i, he nu he Khrihfa i ti ling tu ring lar lo hang i. Kin nun maw? Pathian bia i bang sing minung bia pa sing maw? D.L. Moody, Pathian in hmang ngai. Pathian hmang ngai bang pa in mi khai sawng en sa tu tam ngai sawng en sa ban a thurel khai nung ngai le. A thurel le phar zen hei hor khai cuang lo nupui le. Sawng en sa pui te thawn sawng en sa man in a thu khai nung ngai le. Cia fangin amah le mah he tlawm tlawm hngal thla. Nikhat ni a fang lampui a feh lai ding fangin pakhat nu, nupui nu pakhat tawk. Hey, D.L. Moody, nangmah veve hngal lamah tun rori khup hlem in Pathian hmaiah sual sirtu. Sawn a ngen sa tu te sawng ngen sa hma in Pathian na hmang ngawn na khawm ti le. D.L. Moody kha, Pathian mi ta. I peu hang keimah veve i hngal lio im tin amah sawh tu fangin. Cia hmun ah khup hlep a sawng ngen a Pathian hmaiah thangphatnak, sirnak thawn caan hmang i ti. Tuni a tun caan ah kin nunnak, kin sualnak, kin hngalnak maw? Manah tiah kin neihnak te pawl he, kin khelhnak te he dingin Pathian he sawng in. Cuman he Bawipa he sawng in na ning ngah lonak he kin sualnak man. Cuman in zeiti i ko in khai ning sawm tu lo i. Jeremiah 33 ah tu i ko tu le ning ngai tu sia, ning ling lonak thuthup te khai, ai caan kul te khai ning pe tu in kin ti. Na pui le Bible la lai a relnak tu zeiti i. Thufim 1:24, 28 kin siar fangin heti nui sing. I hnenah kawi tu i ti ning ko na pui cia kawi nuam lo i si. I kut i ning zam hnen lo na pui nen kawi tu le ta tu i law ti ning ko na pui cia. Zei khai, zei khai i siar lo i si te. Ruatnak pha ning pe hang. Ning pe tum na pui cia, thuruat pha pha, thu pha pha ning rel tum na pui cia, zei khai i nam nuam lo i si ti. Ning nuncan ziaza remsah ning, remsah ning tu in tum na pui cia, rem daih lo i si. Cia man in ti. Jesuh zei ti? Thufim 1:24, 28 siar le ti le maw? Cia man in harsa ning tawk fangin ning hnihsan tu in. Harsanak ning tawk fangin Pathian tinak ur lo i maw? Harsanak ning tawk fangin ning hnihsan tu in ti. Kihkul rapthlak ning um ah theng fangin a thup niu in hni tu in. Maw? Pathian in Falam pawl in tu, curuangah harsanak nan ton tikah ka lo hnihsan ding i ṭihnung rapthlak in a lo tlunhnawh tikah ka hni thup ding. Harsatnak cu thlisia bangin a ra thlen tik le ṭihnungza phusim bangtukin a lo nuai tikah vansang le thinlung rethei in nan um ding. Cutikah cun in ko ding. Cia caan fang tu ding, harsa caan fang tu ding ko tu i si te. Asinain ka lo sawn lo ding. Hmun kip ah in hawl ding nain in tong lo ding. I ko phiat lo lai bang kawi tu law, ta tu law, na ko lai lo bang zei kha i nuam nuam lo. Na nun na remsau ti bang zei kha i siar nuam lo. Kawi tu law, ko hna kaw, i kut zam hna kaw ring zei kha i nam nuam lo te. Ning harsa ni a fang tu, kai khai. Ning hnih san tu men mai, a thuk ni un hi tu hi, in ti. Cemanin hemi he Pathian rel hna aw. Cemanin tun ya tun caan ah Pathian a au phiat lo pui zeiman za lo sing. Pathian kin ko teng fangin zei sir lo pangin i sing maw? Siangpahrang khatnak 18:10 si fangin zei hmu i sing? Prophet Elijah le Baal prophet 450 te ai thu lak tawk a si. Siangpahrang khatnak 18:1 in 40 tiang siar le tui lai. Cetengah a tluan thu um dah mi le. Cetengah Baal prophet te le 450 le Isaiah pakhat, sorry, Elijah pakhat ṭhia. Prophet Elijah pakhat ṭhia he Pathian prophet um i. Cete pawl cia a tluan thu cawmnak rel a si kho. He thawinak pehnak thawn pehpar in Pathian, ai su pehnak Pathian dik cang sawn ti zuam dun fangin. Kawl pawl, thawinak pehnak tu Kawl pawl sate pawl he, sate pawl he, amah Baal prophet ta te ral ah ro ruai, biakṭheng bawn, cetengah he, ke ning bawn tui law, dah tui law, thing dai te dah, ca, ning Pathian hen ko thawng i, ning Pathian in meitai rui, meitai tu seh. Kang sek in tai le ning Pathian ding i in Prophet Elijah in sing khawi. Ceu kan pa Baal prophet 450 te he ti au ko Pathian ko, a Pathian ko he meisa ṭok rui tu in te, meitai tu in ko. Au khiat lo. Ning Pathian Elijah in le zo sawm am. Ning Pathian tu khol mumu lio i tu i, phor tu i ti. Ning Pathian tu khol si teu i tu i, au tu i ti a phun phun ti. Kau khiat lo. Zei khai, zei khai cang lo. Cia fangin. Sun caan ne hang. Cang se. Elijah in zei ti. Ke. He Pathian nen thawinak petu hnakah hiang cingkim kua co tu i ti kua co ruai. Kua co men fa a vek sen ti dim ruai tu i ti ti dim ruai. Ti dim ruai tu i ti dim ruai. Cami sabu ma khai thingbu ma khai vek sen ti thawn dim ruai. Ti te li siau ca liam a liam tian ti len tian in dah. Cia fangin Prophet Elijah in Pathian hnenah, "Maw i biaknak Pathian, a nung Pathian, Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian, he nangmah a nung Pathian i si ti he mi te ding thil hnak tu in he thawisa, thawinak sa pehnak um ah mei ka hoi tu ti sawng e." Cia sawng pah van in mei tlok le a hiang ei ti, ti li hnak te muah muah khai. A ve sen leilung khai ro siau, sa khai kang siau i. Cia mi pa mipui te aw, Elijah biaknak Pathian a nung i ti ling cia. Cia Baal prophet le 450 te le a sawng a poi ne muah muah ve sen cia nia sa kei sun ah rek siau i ti he mu thil si. Ti lawm na, Baal prophet tam ngai tu nia tun caan a lei kuma kat ziang zo zo hang. Pathian prophet te tlawm zo hang. Cia mah he tam rawang na kin ko thiah tho na pui Pathian in let nuam lo hang. Kin ko hnak zeimah nih Pathian bia taktak lo hang. Mana te maw Satan te pawl bia, khuasia khuavang te bia mah nih. Cia mah nih Bawipa a bil mawng i lo i, a nang ong i lo i, i na pui le kin song in hna ngai lo hna te, cemi man i ti he, i te ralring kin ruat kul i, cemanin zei bawn kul i, kin sual hna hmuhdun kul si, kin mawh hna ling kul si. Pathian thureltu tampui in, a nei cen event te hrekkhat in Bible study phatak nei lo, ling lo. Zei ti ti dei. Minung ti hna ke Pathian a bawn pa thi tu in bawn i ti. Lai Thianghlim song siar siau in kho. Pathian in a bawn fang, minung a bawn fang, thil ei tu in bawn, ti hnak kona khai hmu lo in. Maw kai ma hmu lo, nang hmu ding lo. In a pui le semtirnak, sempannak ah an ti fang in, Pathian minung a bawn fang, amah hmuihmel bang bawn cia, zei tu in, amah thawn pehzom pawlkomnak nei tu in bawn hna. Pathian min thangphat um tu seh. Amen. Amah thawn hmun khat lio pawlkom tlang tu cia, hiam ngai nung tlang tu hna in bawn hna hi. In a pui le Pathian thawn khan dun hnak tu suak zeiman in. Eden ah, timah Eden ah ti bel bo maw? Pathian daihnak tlun lo. Christian nun kin rel thiah thlonak zong. Pathian daihnak tlun lo sualnak man in. Cemi Eden huan sungah a dah hnak he, hiam ngai um thil hnak he, khan dun kul, khek dun kul. Ceti in Eden huan in a hnawt pah, Pathian le minung lakah pehzom dun hnak um thil lo, pawlkom dun hnak um thil neh lo hang. Pathian le hlapui a um a ciam. Minung te he sualnak sungah he tia ni khat nawn ni khat pai i khal si le Pathian in minung hi i papa. Cama in kinmah lala he, he Pathian thawn tawk dun thil le tu hnak lampi um lo man in amah Pathian thotho in a hmel bang a bawnnak minung te kumkhua Satan song kut sungah hremhmunnak kum 100 um tu kin siang lo man in amah Pathian lala minung dinhmun ah Jesuh Khrih dinhmun ah ta ka cia, leivung ah zuk tawl a cia. Nang le kei kin it man in a niam ber hnak hmun. Lai pakhat i siar awknak tu he pi lei min a pin hnak in a niam sawn. Pi 200 niam hmun ah, mi hrekkhat pi 2000 ti kho. Cemi hmun ah Bethlehem kawl pakuang sungah Jesuh suak i minung si ti hnak maw, kin hngal thei to tu hnak lo, kin puar thei to tu hnak lo in kin ling ruai tu man in cemi kin rel hi. Cema in Jesuh, Bawipa Jesuh Khrih a suak hnak he nang le kei ca niador niu in, thin niam niu in kin si i ti he, ti tengah ti sin. Cema in kinmah le kinmah sual, misual i sing ti he ling thiam. John 1:1, 8, 9 zei ti? Sualnak ka nei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan bum aw i kan sungah thutak a um lo ti. Kin sungah thutak um lo i thutak tu zei si? Jesuh maw? Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaithiam i kan mawhnak hmuahhmuah a thianfaiter ding. Cema in Jesuh Khrih a sangtu te in Pathian in leilung mi a it man zeman Fapa neihsun kin pe cia, cemi a sangtu te cia thi lo in kumkhua nunnak co tu i. Cema in kin sual i te hmu thiam kun. Zakia nunnak si ngai si. Mi tuah khai rel lo maw? Zakia, Luka 19:1 in 10 te kin sik bangin Zakia dinhmun cu zei bangin ding i si. Sia khawmtu i man cia, Roma cozah te cozah khawmtu ti le khawn in tam sawn lang cia, tam sawn a man lang cia. Cozah hnenah tu tlawm mi lek thum te. Cate milian ngai um cia, ai su khai dai tu khai nei lo. Cia bangin zei bawn i. He Zakia he it tu khai nei lo man in, ai su su khai, pawl tu khai tawk lo, a innkuan sawngkhat ten khai dai lo, i na pui le ni khat ni ah tu Jesuh Khrih he a khua kawitu i ti za ve man in, Jesuh tawk thiam ve. A nupui le dum cawm ze man cia, mi lakah hmu tel lo man in, theikung hma kai ti ding i si. A tluan tu cawmnak rel a sim kho. Cia bangin Jesuh khai kawi zian zo hang le, Zakia um mun thingkung hniah leng fangin van sik le, "Hey, Zakia, tawltu tun nia tun caan ah na inn ah leng tui sing, na inn ah leng tui." Jesuh a rel sawm pah, Zakia ang dan tu tu maw ruat tui le. A mipui te cang tu thluah thlo te hnenah ring a fe lo a cia. Cia fangin zei bawn i Zakia hnenah Jesuh in, "Hey, misual pa, mi hrokkhawl pa, i lo lo na pertu pa, sualnak tam kio nei pa i si," tin kam khat hai pong lo. Amah veve Jesuh thawn tawk dun pah. A ihnak lingsek, lingsek, lingsek le a hlan a bawnnak te maw let li pe tuih tinak te a phunphun in amah thu sawng in a kaa in suak fangin Pathian hming thangṭhat um seh. Amen. Jesuh thawn tawk fangin kinmah veve sual thuk thil lo hi. Kin sualnak te puang sio in na nupui hnenah, na pasal hnenah, na fate hnenah, na nu na pa hnenah sual thuk thil tu i si. Pathian hnenah sual thuk thil lo. Pathian hmai ah sual thuk thil lo hi. Kinmah khai pastor te mi hmai ah tu he tiah mi thianghlim bang a mi Pathian thu cuk tu in a pui le a thuk niu sualnak kin neihnak te tu Pathian a thuk thil cuang hlah. Mi hmai ah tu thuk thil thei thei mi hmang. I le tu nian tun zan kin sualnak hmu dun thiam kul hi. Luka 18:9 in 14 tiang kin sik fangin zei thu a si. Farisee pa le siahkhong pa sawngennak thu a si. Farisee pa in Farisee ta tho hang, Farisee te tu pa dan tlun tu, maw mi hmuahhmuah upatnak te bang pa in amah veve thupui ngai mi thianghlim ngai bang um cia, van lam her cia, maw Pathian, nangmah hnenah khan zarhkhat ah voikhat rong ul sawngen ve ding. Seh sawm seh khat khai hman hman pe ti amah ihnak te hmuahhmuah puarthau ngai in, kal ngai in. Tita thawng thawng pi a ti bang pa, mana, maw, a mana te rel thia lo Pathian hnenah. Jesuh in, cevin fang zei, cetiang tu poi lo, poi lo ti rel si ko. A hiang ai um tu, amah le amah ling, maw, zak thi ngai. Pathian hmai ringah van ring her ngam lo, sik ngam lo. Bawipa he siahkhong pa bang i dah lo manin na hming phang thangphat ding tin na lai lai. Mi te mah le mah ring thanau ngai, thinnau ngai lai tengah maw a hum ah fon ve lai. Cia fangin siahkhong pa tu zei ti ding ti. Van khai sik ngam lo. Lei lam ah sik cia a so cu cia. Pathian kei mi maw in ngaithiam. Hemi tuan thu dik i sim maw? Ai sim ngai lo, ngaithiam hnak co i. Tun nian tun caan ah mah le mah kin ihnak hi ling thiam kul ngai. Kinmah, kinmah, keimah, keimah ti hnak thinlung put. Tun caan lamah cemi rel tu lai. Keimah, keimah ti self center. Leivum ah keimah ber ing ti, keimah ve thiam ing, keimah bawn thil ing ti. Zan khat a rel lo Satan ei palai te maw? I le cemi bang thinlung nei le sing kho. Kin au hnak aw Pathian zei kong kha kin za tu lo. Kin za nuam hnak. Cemanin in hnak u le nau te. Bawipa ning Pathian hia ningmah autu tu in ṭawnṭai thei bawr lo i bawmnak tu in ning au fangin ning aw za lo tian in a bil mong lo i a nang mong lo i. Isaiah 59 si. Tu nian tun caan ah in hnak u le nau te Pathian hnenah kin sawngen hnak te, Pathian hnenah bawmnak tu in kin ngen hnak te kin ngai lo he zeimah nih kinmah veve ding khawm a si. Kin nunnak Pathian hmai zei bang ding a si. Pathian hmai thup loin, chup loin, phorh sio in kul i. Kin ihnak bang Pathian hnenah la kin sanah ka si bangin i co maw? Kin ihnak bang co tu i Pathian hnen feh a si. Cemi le kho Pathian in kin sak i. Zeimah ti bangin Hebru 11:6 ah zumnak lo cun zohman in Pathian lungawiter thei lo. Ziangahtile Pathian a pantu cu Pathian a um ti le amah a hawltu hnenah hawl man laksawng a pek ti zum a ṭul. Pathian na sang taktak in i sual hnak ngaithiamtu, i ngen hnak aw i lingsai si ti dingin amah hnenah te kul si. Tun nian tun caan ah na sawngen hnak te, Pa Pathian hnen na ngen hnak te, zeihmanh khim lo in na daihnak leklek ngen le si Pathian na pe lo kha hi thei. Lai Thianghlim sawng ah kan rel i maw, kin daihnak hnak ta in Pathian in a pe lehnak tu kin kulnak pe. He i fapa, he i fanu in zei kul i ti he pe si. Kin fate ring maw? A daihnak menmah pe zian zo te ngawn, a lu lai thei te tu zei cang lei, a lian fangfan te kin do la, kin do le la maw? A lu lei ze kha. Ina Pathian khai ce bang pa a lu kin lei lo. Te thong in mi tua la khai sa zo maw? Thufim song ai. Thufim lai ngan tun zei ti. Bawipa mi lian ze khai dah ma. I lian ze lo Pathian kut lo in ti ngah tu in. Farah ze khai dah ma. Farah ze le kho. Na thang sia roi tu mi thil ru man a pha lo na maw. Ca man ca teng ni dah tu. Kin ca teng a pe na maw Pathian he a ngah tu. Ca ti bangin kin sim, kin i na bangin Bawipa hnen ngen le si Bawipa bil mong i lo i. Bawipa song e a kin cuk na khai zei ti. Ni siar ei tu din tu rong kin pe tu tu le kin nunnak rong kin pe tu tu le. Hlaifuan pui kin pe tu din kin cuk lo i Jesuh. Maw? Kin tu hlaifuan pui cu. Hlaifuan pui nga tu en ti mi tu khai. Te ti khan zo maw? Hlaifuan nei na te pawl maw tu zam le kul papa maw? Ca man in tu nia chan a. Napoleon a thi tuk fangin zeiti kan ka pathum thu cai. I thi fangin i neihnak paisa hmuahhmuah he zemtu zian zo i mi hmuahhmuah an lak tu siau seh. Cun fangin i mithi ruangpui, i ruangpui he, i luang he, sibawi ten pawt tu seh, pawt tu seh. Cun i kuang ah he kut diu a pual dah thil tu i pawl sa tu i. Zeimah nih te fangin. He, sum le pai hmuahhmuah mi te pen yo he, Napoleon san song hmuahhmuah, tangka he zah si na pui, amah a thi fang keng thil len lo i ti hna min. Sibawi te in khai tuam hlawm dei lo na pui in khai, sibawi te nih a nunnak um lo i ti ding. He thi le fang he tluk leivum hming thang pa a thi fang king hnak zei kheu lo i ti mi muan tu se. Kan tu nian tun caan ah kin kul kin sam hnak te. Kin ma phutu an Pathian pe hnak ma lungkhim tum ki pui ngai. Kin lungkhim ben le lo manin tu nian tun caan ah lungkhim lo cingin muan kin liam san tu tam pui um hang. Cun kin i hnak muan lungkhim nga si. Kin i hnak bangin Pathian nih cohlang tu tiin Pathian hnenah let nga si. Sansirnak 7 sungah zei ti, i rammi tein sirnak thawn i mithmai si le le kho, a ram cak hoi le tein tung ning le tuin i la khai sa le si maw? Cun Pathian hnenah thinlung kekkuai thawn, thinlung muril in Pathian hnenah si le sing kho. David nun kin si fangin hawsuak ngai i, mi nupui khai dei, zei mi nupui dei manin a pasal khai rek tu in ralram tiat feh uh maw? Cepa, zeimanin Pathian lungtong ṭio i, Pathian hmai zeiman, Pathian a song en nak ngai thei ni. Pathian hmai total surrender, zei khai lo in tiah Pathian hmai a bawk khup in song en ben ṭio. Amah le amah he a niam ber ah dah ben ṭio, Pathian he khaisang ben ṭio i, cu Pathian thinlung tawk ṭio i, cu manin Pathian thinlung tawk tu in song en le sing kho. Pathian thinlung tawk tu in nung le sing kho. Kin Pathian a na ngom lo i, kin Pathian kin kul sam hnak maw pe thil tu Pathian i, Pathian in kin daihnak bang kin pe tu lo na pui. Kul hnak bang kin pe tu, cemi kul hnak bang pe hnak um ah lungkhim niu um thiam tu he a thupui ngai i, kin pe sen maw a thar Pathian bang kin tu seh. Amen.